Happy birthday, happy birthday to you. Maligayang bati sa inyong silang. Maligayang, Palapitin mo naman si Arby. maligayang bati. Nanginginig po ako. Yes! Happy Happy birthday birthday po! Birthday po! Happy birthday to you. Happy birthday, ma'am. Nagising pa po na. Pasensya po. Pasensya na po, nabulabog. Nainit. Happy birthday po. Bakit ba happy birthday po? Happy birthday! Mami, ilang taon na daw? 68. Uy! Batang-bata. 68 pa lang si ma'am. Ay, pwede. Ay, picture. Picture tayo. Sugod bahay gang. Nasugod lang kay ma'am.